Hello guys, ngasi mo sigi pot macha si mathau tawthosi haibdi aina imanamdagi sije phugai lo phoneba adu si mu tawsi haidi aina ngasi chirai pungkhaleje laibuk si amna thire budu laibuk si thidra laibuk thi je kaina da viewers je so ayamdre subscribers ju yamdre aduna laibuk sum chirai su nongmi han basum henjalae aduna viewer yamalasi subscriber yamalasi sei phaja phaja bu thagalake blog fazaba namake aduna ngasidi laibaki isai amtang salake laibak thibigi isai amakatang sakjarake cover song karathuna yauna basatpada asam lambi thibada khombanda kalaga chumbada khongrau shekaiba thapak kanang laroi khanduna hatu hatu loisalaga chatpada gari ga tong laga bara piram dai mani beg yauram dre khara ke ramong tana lei lek tan ja da thena goi pam jabi mahati khoban ko laga chi ka suri ngai da kadum dai no hek da changlai o khalubana ama oirakwana ama ninjabana ama thumbana ama chawbagi laiba aina hapin selidaidagi mabu khanjarakpa tanajarakpa leisa phare haraujadana nungsi pami phongdokjaruba nokpe tauraga changlakpadudadi yarani khanna haraui inak changlalaga imei mathui hairakpa khalubana ama oirakwana ama ninjabana ama thumbana ama chawbagi laiba disni sei marakta khara soigre haite ba sigi gitar si aida khuloi dabako aduna myam ngakpiro soibado mathangda fajana tammaga gitar ma change do laibak se thibadagi aina laibak ki sei impang sakke na khalbadi kuiramne laibak sigi sei imta sakke na khanji kuiramne dunga sidi sae aduna myam like subscribe and bye bye.